Ja nüüd on mul rõõm paluda meie konverentsi avaettekandeks siia kõnelema Rein Veidemann, Tallinna Ülikooli emeriitprofessor, Ene hea kolleeg siin Kirjandusmuuseumis töötades ja Ene Mihkelsoni seltsi kultuurimõtestaja preemia laureaat. Palun, Rein. Siin, jah. Armsad kaasteelised, küll on hea olla ühes oma kodudest. Ma olen kodukäija ja üks on siin. Siin teine, natuke üle Toomemäe on teine ülikool. Ega palju neid polegi. Pärnu muidugi ka. Aga nüüd olen ma siin ja seda kodu olen ma jaganud Enega 3 aastat. 1977 kuni 80. Need olid eredad aastad, vaatamata ajastu kohutavale süngusele, mis meie peale vajus. Aga me olime muidugi noored ja võtsime, mis võtta andis. Meil oli isegi väike salaühing Rutt Hindrikuse toas. Ene, mina ja Rutt. Ja siin majas tehti siis ka veel näitemängu. Ja Kirjandusmuuseumi fotokogus on kindlasti üksjagu pilte nendest näitemängudest, milles mina ja Enega osaleme. Ene ühes näitemängus järelärkamise aegses ja erakordselt naiivses, primitiivses või kuidas tänapäeva pilguga seda nimetatakse, mängib seal jõukat Mulgi talu peremest, kellele või kelle siis, ma ei tea, ja kelle tütrele, keda mängis Rein Saukas habemega, mina kosja läksin ja pidin siis kätt paluma peremehelt. Niisugune mäng oli, silme ees on see pilt ja see pilt on ka siin kogus, kus Ene istub sirge seljaga laua taga ja kas talle piip kätte anti või mitte, see oleks sinna juurde kuulunud. Igatahes on ta seal väga mõtlik ja kaalub, kas ma olen väärt siis tema järeltulijat kosima. Ja nüüd ma ei mäletagi enam, kas ma sain selle loa või mitte, aga lõbus meil oli ja kuulajal vaatajal ka. Aga sellel on järellugu, millele ka Viivi enda mälestustest meile mitu lõiku ette luges. 2010. aastal ilmub, ma arvan, et üks olulisemaid raamatuid, 101 Eesti kirjandusteost. Ja sinna on sisse võetud Ene romaan Ahasveeruse uni. Raamat on ilmunud, telefonikõne. Järgneb 2,5 tundi Enega karmi ülekuulamist. Miks see lause, miks too lause ja ma kuulan ja püüan ka vastu rääkida, miks ja seletada. Jätkame edasi. Mis põleb minu sees on see, kas tuleb nüüd see lause, et ta andis mulle loa kirjutada sellest romaanist. Ja see tuli. Missugune kergendus. Ta oli rahul sellega, mis sellesse raamatusse, tema raamatust kirja sai. Aga nüüd ettekande juurde. Esmaspäeval, 21. oktoobril
täitub 80 aastat Eesti ühe omanäolisima kirjaniku sünnist. Luuletaja, prosaist, kirjandusloolane ja kriitik Ene Michelson on Eesti südametunnistuse ilmuti. Need, kes kunagi noorpõlves mustvalge fotograafiaga tegelenud, teavad kõiki astmeid, kuidas jõutakse pärast seda, kui sündmus või isik filmilindele klõpsitud, negatiiv on positiivseks saanud, kuidas siis jõutakse foto jäädvustuseni. Üks põnevamaid hetki ongi pimikus ilmuti vanni kohale kummardunult jälgida kujutise ilmumist. Tabada valguse ja varju tasakaalu. Jälgida, et pilt enne stopplausesse ning seejärel kinnitesse asetamist uduhalliks või siis lausa mustaks ei ilmu. Süüme käsitlemisega on samamoodi. Must südametunnistus ei pruugi näidata midagi, aga kasu pole ka hallist kujutisest või valgetest laikudest. Sügavuse loodimisega käib kaasas mõistatamine, mistõttu osasaamise Ene Michelsoni loomingust nõuab lugejalt süvenemist. Kirjanikule on täielikult vastu näidustatud elu lihtsustamine, libisemine inimsuhete pealispinnal. Juurdlus, sisekaemus ning selle kaudu püüdlemine arusaamise ja hingelise puhastumiseni. See on teinud Michelsonist ühe omanäolisima autori Eesti kirjandusloos ja tõstnud ta klassikuks. Aga alustagemegi retseptsioonist. 1985. aastal ilmunud romaani Korter ja aasta hiljem üllitatud artiklikogumiku kirjanduse seletusi ühise arvustuse olen pealkirjastanud nii. Ene Michelsoni seletused ja mõistatus. Loomismeetodilt, ja see puudub ka kirjanduskriitilist loomingut, on Ene Michelson hermeneutik. Selle algupärases tähenduses, nii nagu Aristotelese teoses Peri Hermeneias kajastub. Sõna hermeneia tähistab ütlust, kui hinges mõeldu läheb üle välisesse vormi, näiteks häälde ja tähekujusse. Hermeneutikas kui tekstidel tõlgendamise õpetuses ongi põhitingimuseks just sisenemine hermeneutilisse ringi, mis õpetuse rajajateks peetavate saksa filosoofide Friedrich Schleiermacheri ja Wilhelm Dilthey formuleeringu kohaselt ühendab sidusalt mõistmise ja seletamise. Selleks, et mõista, on vaja seletada, aga selleks, et seletada, on vaja mõista. Michelsonin on hermeneutilise ringi tähistamiseks poeetiline kujund. Uroboros, end sabas tõgiv müütiline madu. Seda nime kannab ka 2004. aastal ilmunud luulekogu. Kui mõistmine ja seletamine hermeneutilises ringis ei suubu teineteisesse, kui need mingis lõigus katkevad, siis on tulemuseks mittemõistmine ja kas seletamised kaotavad mõtte. Muidugi ei siseneta sellesse ringi palja käsi või valge lehena. Sisenetakse juba küsimustest, kahtlustest, eelaimustest ergastatud teadvusega. Kuna aga teadvus ise on sümbioos tegelikkuse peegeldusest ja enesepeegeldusest ning peegli omadustest, siis keerdub ja põimub see protsess suhete kogumiks, mille üldistavaks kujundiks on Michelsonil ühiskorter. Korter kui labürint, mille sügavikus leiad iseenda kui seoste lahtiharutaja ning üheks põimija. Ja see sõnum kandub Michelsoni teistessegi teostesse.
Ahasveeruse und saksa kirjaniku Christa Wolfi 2 teosega võrdlevalt käsitledes täheldab Aija Saakova, et nii nagu Wolf, nii pöördub ka Mihkelsoni jutustaja oma mineviku poole, otsides teed iseendani, oma terviklikkuseni, milles omakorda kehastub pere ja suguvõsa ning kogu rahvusele laienev täiuse ring. Minevik on Mihkelsonile kõik, ütleb Sirje Kiin kirjaniku romaanide kohta, sest kõik olemuslik algab ja lõpeb seal. See on ränk, kuid ülendav ja vabastav koorem. Mihkelsonile on mälukoorem kui kohustus. Niisiis Sirje Kiin. Tiit Hennoste tõdeb Ahasveeruse une arvustuses, kuidas peategelase isa otsimise lugu kisub aina keerukamaks ja keerukamaks puntraks. See olevat otse kui paljude lugude palimpsest. Jumala otsimine, mälu ja mäletamine, reetmised, kahestunud rahva maailm, Eesti külade hirmud ning seda kõike omakorda raamistavalt läbiv peategelase eneseanalüüs. Essees Tõutõlk leiab Janika Kronberg, et Mihkelsoni viis eestlaste ajalugu oma loomingus mitte niivõrd selgeks, kui just läbi rääkida, silmas pidades tema proosa mitmehäälsust, mina ja tema dialoogi ehk läbirääkimisi Ahasveeruse unes. See olevat niivõrd ainulaadne, et seda peaaegu võivadki pidada võimatuks. Kronbergile annab see põhjuse näha Ahasveeruse unes Eesti kirjanduse üht tüviteksti. Ja ma nõustun sellega. Madis Kõiv, kelle Studia Memoria võib pidada sama vaimuliseks Mihkelsoni autobiograafiliste mälu uuringutega, arvaski nimevaeva lugedes esialgses meeltesegaduses, et on ise selle raamatu kirjutanud. Kaaskajas romaanile esitab ta mitu Mihkelsoni loomingu südamikku tabavat teesi. Tsiteerin. Meie maa lugu on meie eneste sisekõne hallutsinatsioonide ja unenägude kaudu. Nii kõlab üks nendest. Eestlaste püsimajäämise käitumuslikku mustrisse kuulub olla, et olemisvõimalus tekiks. Tegelikkus võimaluseks ja mitte vastupidi, ütleb Kõiv. See eeldab omakorda kohustust kirjutada, et kirjutamine üldse oleks võimalik ja ükskord ka maha kirjutamine nimedega avalikult ja vaieldamatult. Tsitaadi lõpp. Nagu mitmed teisedki kriitikud leiab ka Madis Kõiv, et, tsiteerin, kõik tagasi tulijad kuuluvad möödapääsmatult unenäkku, mistõttu Mihkelsoni romaanid on meie eestlaste endi unenäo saaga, nii nagu inglastele on Forsythide saaga. Meeltesegaduse tunnet, nagu oldaks ise Mihkelsoni luuletekstide autor, on tunnistanud ka Arne Merilai. Mihkelsoni luule valikkogu kaalud ei kõnele arvustuses. Kes me üldse niiviisi oleme? Mis on isesus? Küsib Merilai ja osutab Mihkelsoni loomingust tõusvale järeldusele, et, tsiteerin, subjektid ei ole ise, vaid pigem paljude erinevate rohkem või vähem koonduvate narratiivide juhuslikumad kedrused, lõngakoonlad, mida võiks ju ka lahti harutada ning teisiti kokku kerida, nagu juhtub anagrammis. Aga kuni seda lammutustööd ette ei võeta, kaitseb Mihkelson Merilai sõnul olemasolevat raske käega autistlikult, monomaaniliselt. Ühe äsjastest kaaskajadest leiame ajakirja Vikerkaal käesoleva 2024. aasta septembri numbrist, milles uue põlvkonna lavastaja ja näitleja Tiit Palu pihib, kuidas ta 90ndate lõpus dramatiseeris Ahasveeruse und eesmärgiga seda lavastada.
ometi nurjus ettevõtmine teksti kuhjuvate kihistuste ning unenäolisuse tõttu. Ene Michelsoni tekst, kirjutab Palu ühe hingetõmbaga, on ühe korraga juurdlustoimik ja haiguslugu, intiimpäevik ja anekdoot, trauma ja orgasm ja ta ise on korraga preestrinna, altari, ohvri and ning selle iseenda ohvriks toomise otseülekande reporter lihast ja verest ning kaanest kaaneni, aamen. Tsitaat. Mis nendest määratlustest, tähelepanekutest, tõlgendustest üldistavalt koorub? Et Michelsoni looming pole mitte ainult hermeneutiline ring, vaid ka teekond tume ainega täidetud piirolukorra poole. Ühel hetkel, kui seletamist ja jada on kinni jooksnud, aga mõistmist ikkagi ei paista, tõuseb sein ette. Juhtub nagu kollabeeruva tähega kosmoses. Kütuse ära põledes variseb tuum kokku, jättes järela helendava udu ja hiidtähtede puhul musta augu. Kuna siiani pole teada, mis musta augu sees on, siis on tegemist enigmaga, müstilise ja lahendamatu mõistatusega. Ma katsungi nüüd Michelsoni teekonda kirjeldada 2 võrdpildi abil. Esimene neist on horisontaalne. Michelson, nagu teada, oli metsavenna tütar. Äsja kuulsime pihtimuse, sellest me leiame Merle Karusoo 84. aastal salvestatud vestlusest, millele Viivi ka viitas. Kuigi eemalt paistab mets ühtlase viiruna, jaguneb see sisemuses labürintlikeks kihtideks. Võsastiku ja lodu kõrval on põndakud ja välud. Metsa kooslus kujuneb võitluses valguse pärast. Laant valitseb hämarus ja tühjus, mida iseäranis rõhutab ka laane sünonüüm eesti keeles kõrb. Mida sügavamale kõndida, seda suuremaks paisub eksimise võimalus. Kui ilma igasuguse abivahenditata väljapääsu otsides jõutakse ringiga tagasi ikka ühte ja samasse kohta, siis ollaksegi eksinud, mis tähendab silmitsi seisimist iseendaga. Sellel võrdpildil on ka mütoloogiline eeskuju. Michelson siseneb kirjanikuna oma enda ja kogu rahva saatuse lukku, otse kui Ariadne kallim Teseus Kreeta saarel labürüntase koobastikku ülesandega leida kurja juur ning see hävitada. Legendi kohaselt saab Teseus sellega hakkama ja pääseb tagasi tänu Ariadne antu lõngakerale. Lugejale seda lõngakera Michelson kaasa ei anna. Ei võta seda isegi. Nii kirjanik kui ka lugejad on määratud selguse otsijateks, isegi kui selgus osutab unenäoliseks fiktsiooniks. Ja enamasti selleks osutabki. Aga Ahasveerusel pole puhkepaika. Igavene teelolek ongi lunastus. Teine võrdpild avaneb vertikaalil. Inimese igapäevaelu on võetav kõige tavalisema, lehesabades trükitud ristsõna mõistatusena, mille lahendused on kombinatoorikas. Meie vajadused, võimalused, kohustused ja hüved on nagu vihjete abil tähtedega täidetavad ruudud. Kui need ruudud täituvad, siis selgub ka elu muster ning avaneb tervikpilt. Aga nagu Hennoste ülalpool Ahasveeruse unega seoses viitas, pealispinna all asub aina keerukamaks osutuv seoste rägastik. Ristsõnade asemele siginevad šifrid, koodid ja paroolid, allegooriad ja paradoksid. See on varjude maailm, mis otsib oma nime, tahab vabaneda saladuse koormast, aga ei lee üles koorma tegijat, šifreerimise, dešifreerimise süsteemi, mida tuntakse enigma-nimelise masinana, mille leiutas ja patenteeris Saksa elektriinsener Arthur Schrebrius 1918. aastal. Ene Michelsoni loomingu paatos ja eetos seisnebki selles, et masinaga, isegi kui see on tulevikus tehisaru, ei lahenda ühtegi moraalset valikut,
Sest kui siinkohal viidata nüüd Carl Gustav Jungi mõttekäigule tema vastuses Hiobile, on olemas realiteedid, mis on teadvustatu suhtest transcendentsed. Need entiteedid, entsia, väidab Jung, on kollektiivse alateadvuse arhetüübid ja sünnitavad kujutelmade komplekse, mis esinevad mütoloogiliste motiivide vormis. Tsitaadi lõpp. Neid kujutelmi ei olevat kunagi leiutatud, jätkab Jung, vaid need saabuvad sisemise taju välja valmis kujul, näiteks unenägudes. Niisiis, kõige all on seoste rägastik, tume aine ja tume energia asukoht, varjatud ning salajane nagu kiriku põrandaalune krüpt. Jääb üksnes aimata, mis või kes seal keskmes asub, reliikvia või märter. See vertikaalne mitmeastmelisus määrab ka Ene Mihkelsoni kirjutamise ja meie kui lugejate lugemise suuna. See on allapoole. Dante spiraalne laskumine koos teejuhi Vergiliusega põrgusse jumalikus komöödias, et seejärel maa keskpunkti läbinud, samuti spiraalselt piki puhastusmäe välisseinu üles liikuda. Ent kuhu? Maisesse või taevalikku paradiisi? Sellele küsimusele jätab Ene vastamata. Seletamine ja mõistmine on suletud ring. Iga vastus on nagu seemne kupar, mis pakatades paiskab ilmaruumi sadu ja tuhandeid uusi ja aina uusi küsimusi. Ehk kirjaniku enda sõnul tema Uroboorose tsükli eelaeg 4. ja viimasest osast. Nagu õhust irdunud liblikas astun taevatreppidest alla, sest mäletan kergust, mis oli liblikas, kes õhus kunagi lendas. Tal polnud silmi, nagu minul ei olnud mind. Nüüd näen enesest läbi ja minu hing teab vastuste vastamatust. Tänan teid. Aitäh, professor Veidemann. Meil on aega, oota, palun Rein, oota, äkki meil on küsimusi, meil on küsimusteks veel aega täiesti piisavalt. Kas keegi tahab kommenteerida, küsida midagi ettekandjalt? Minu meelest siin oli üks mõtte ja kujundi pärl teise järel. Jah. Aga palun sinna, meil on üle. Nii, armas Rein. Kõigepealt ma tahaks sind ka õnnitleda, sul ka oli äsja sünnipäev. Ja on hea meel sind sellele vaatamata näha täna siin meiega koos Ene sünni aastapäeva pühitsemas. Palju õnne sulle ja pikka ja jätkuvat loomingut, millega sa meid saad ikka jälle panna mõtlema tõsist asjad üle. Ja üks asi, millele tahaks sinuga koos mõelda, on ikkagi see tüviteksti mõiste. Kuidas? Tüviteksti mõiste. Ja. Kuivõrd sa ütlesid, et Ene ka nagu on kirjutanud midagi, mida võib nimetada tüvitekstiks, siis kas sa saaks natuke just nimelt Ahasveerusega seoses selgitada, mis sa selle all mõtled? Selgitan seda nii, nagu ma olen selgitanud 10 aastat või rohkemgi. Alustasin Tartus veel kirjandusõppetoolis Eesti kirjanduse nii-öelda klassikaliste teoste käsitlemisega ja varastasin. Natukene jutumärkides, aga mitte siiski ka palju. Selle Jaan Unduskilt, kes kirjutas järelsõna Felix Oinase raamatule Surematu Kalevipoeg. Ja selles järelsõnas ütleb ta, et Kalevipoeg sai Eesti rahvuslikuks tüvitekstiks niimoodi, et
mida Greifswald ise ei kavandanud. Ja ometi see nii hakkas toimima. Ja sealt ma võtsin selle üle ja hakkasin laiendama ja sain aru, et tüvitekst on siis mitte ainult klassikaline tekst, vaid need tekstid, sealhulgas nii luuletused, ka siis mingid publitsistlikud tekstid, romaanid, isegi novellid. Nüüd õudusega nägin, viimane lörtsiti ära vari. Nii et need tekstid on tüvitekstid selle tõttu, et nad on juuripidi kusagil sügavuses. Nad hargnevad juuripidi sügavusse ja nende juurte otsa me ei taju, me ei tea, kuhu nad lähevad. Nad võivad olla tõepoolest nagu risoomid. Nendest võivad saada risoomid. Ja nüüd hakkab see tüvi nende juurte jõu tõttu paisuma. Paisub. Kasvatab endale koore, algul on see õhuke, siis on paksem, lõpuks on ta nagu kaljumäestik, need vanad suured tammepuud, nende koor on nagu kaljumäestik Ameerikas, kui lähed ligidale, siis tunned seda. Nii, ja nüüd hakkab arenema võra, tuleb võra ja võrast hargnevad oksad ja okstel tulevad lehed ja õied, mul on silmes tamm muidugi, ja siis tulevad viljad, tõrud kukuvad maha, osa nendest juurduvad ja niimoodi Viiralti tamm on meie ees. Ma olengi toonud pildiks alati selle Viiralti tamme. Vaat siin on teile tüvitekst, see ongi muide tüvitekst Eesti maalikunstis või graafikas. Ja siis ja mis on need võrad, mis on need oksad, mis on need lehed, õied, need on kõik vihjed, viited siis lugejate mällu, kogu lugemisväljale, teistesse raamatutesse, tsitaadid. See, mida me praegu siin Ene puhul, ka see konverents ei ole midagi muud kui üks nende selle tüviteksti viljadest, mida me siin nüüd kokku korjame. Nii et niisugune seletus sai ja selle peal olen ma siis ka olen seda jätkanud ja mul on hea meel, et mu head armsad kolleegid on sellega nõus olnud, selle omaks võtnud. Arne Merilai on koguni kirjutanud keele ja kirjanduse tüviteksti geneesi, kokku lugenud, kus kõik see on ilmunud. Ma võisin talle ainult lisada seda suure ehmatusega, et Tallinna vanalinnas ühes restoranis lõunat süües väärika seltskonnaga löön menüü lahti ja seal on meie tüvimenüü. Aga mul oli hea meel sellegi üle. Ma ei tea, niisugune seletus ja kahtlemata Ahasveeruse uni on muidugi juurestikuga, on ta mütoloogias, siis selles siis piiblimütoloogias veel sügavamal tegelikult. See igavese rändaja siis motiiv on varem isegi kui piiblis. Tuleneb nomaadide sellest mütoloogiast, kus inimene jäeti üksi kõrbesse, ta kaotas oma selle kaaskonna ja rändas nii kaua kui rändas, kuni kokku kuivas ja kõrbe liivaks sai. Noh, niisugune asi. Ma küsiksin lihtsalt, et kas Ene Mihkelsoni Ahasveeruse uni on tüvitekst, nagu sa ütlesid ettekandes, või on lehte läinud Mihkelson ise tervikuna? Sellepärast, et kas Mihkelson ise tervikuna on läinud lehte ja saanud tammeks või ainult Ahasveeruse une, lihtsalt täpsustav küsimus. Tema luulest kirjutanud ja mina ka Tornist muide viimati, mis on ju võrratu luuletekst.
üks vist viimaseid või kui mitte viimane. Ja ma kirjutasin ka sellele kaaskaja, ma julgegi oma arvustusi nimetada arvustusteks, sellepärast ma ei oska enam arvustada ammugi, ma ainult kajan kaasa ja ainult nendele, mida ma pean vajalikuks. Ja oma põlvkonnale, mina hoian oma põlvkonna veel elus, pildil, koos selle nendega muidugi ise ka. Aga mida ma tahan öelda? Ka need, kes on Mihkelsoni luulet uurinud, on kõik seda möönnud. Et see on midagi niisugust, millele meil ei ole eeskuju, aga samal ajal ta on siiski juuripidi kinni selles Eesti jah, nagu Biden olen siin praegu. Ta on kinni meie põhilises regivärsilises kultuuris, kus on kordus, kuigi riimi pole, aga kordus. See kordus, mis viib sind kogu aeg sinna sügavamale veel. Ühelt poolt ja teiselt poolt tagab mälu. Vaat see on väga oluline. Kogu regivärsiline luule mõte on ju olnud algusest peale, et hoitakse rahva mälu alles. Ja Jumal tänatud, et Hurt kokku võttis selle ja siin see 1,2 miljonit lehekülge on. Nüüd on küll vist juba digiteeritud. Aga mina käisin veel ja Ene oli ka, me käisime lastega seal all keldris ja näitasime. Siin on meie varandus. Reliikvia, krüpt. Aitäh, Rein. Ma igaks juhuks, kas on veel küsimusi saalist, lugupeetud professorid? Ja, nii, siis ma tänan Reinu särava ettekande eest ja annan üle raamatud ja lilled ka sünnipäeva puhul. Pane mikrofoni ära, aitäh. Nii, aitäh Rein veel kord ja nüüd meil on väike sirutuspaus ja ma annan juhtimise üle Sirje Oleskile, raamatu Tetraedel Karjamaal ühele koostajale ja me läheme edasi suurteose esitlusega ja väike sirutuspaus, meil on 10 minutit.